Allir þingmenn utanríkismálanefndar nema fulltrúi Miðflokksins vilja samþykkja þriðja orkupakkann. Deilt var um málið á Alþingi í dag. Fimm fjölskyldur frá Sýrlandi komu til landsins í dag. Þær eru í hópi flóttafólks sem íslensk stjórnvöld hafa boðið að setjast hér að og fá nýtt heimili á Hvammstanga. Hatari stígur á stóra sviði í Tel Aviv í Ísrael í kvöld í fyrir undankeppni Eurovision. Við heyrum af undirbúningi hljómsveitarinnar og stemmingunni síðar í fréttatímanum. Flestir veðbankar spá því að Hatari komist í úrslitakeppnina á laugardaginn. Landsmenn eru einnig bjartsýnir og gott gengi. Ísfiskur kajakræðari ætlar að verða fyrsta íslenska konan til að róa hringinn í kringum landið. Undirbúningur hefur staðið yfir í ár og í morgun lagði hún af stað frá Ísafirði. Gott kvöld. Allir þingmenn í utanríkismálanefnd nema fulltrúi Miðflokksins leggja til að þriðji orkupakkinn verði samþykktur og segja að ekki felist í honum nein skylda til að koma á tengingu íslensks orkumarkaðar við EES-svæðið. Ísland hafi eftir sem áður full yfirráð yfir orkuauðlindum sínum. Formaður Miðflokksins telur að ekki hafi verið sýnt fram á að orkupakkinn standist stjórnarskrá og lýsir verulegum áhyggjum af valdaframsali sem í honum felist. Allir þingmenn í utanríkismálanefnd nema þingmaður Miðflokksins standa saman að nefndaráliti að samþykkja þriðja orkupakkan. Er það niðurstaða þeirra að í orkupakkanum felist ekki neins konar skylda íslenska ríkisins að koma á eða leyfa samtenging á íslenskum raforkumarkaði við önnur ríki á EES-svæðinu. Síðari umræða þingsályktunartillögu utanríkisráðherra hófst á Alþingi síðdegis. Settar hafa verið fram fullyrðingar að þriðji orkupakkinn feli í sér að íslensk stjórnvöld verði skylduð til að leggja sæstreng eða samþykkja að aðrir leggja hann. Nefndin fór ítarlega yfir þetta og margspurði fræðimenn sem komu fyrir nefndina. Samdóma álit þeirra að í orkupakkanum felist ekki neins konar skylda íslenska ríkisins að koma á eða leyfa samtengingar íslensk orkumarkaðar. Þingmenn Miðflokksins leggjast gegn samþykkt orkupakkans og hafa fordæmt vinnubrögð utanríkismálanefndar. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins og varamaður í utanríkismálanefnd lagði fram álit minnihlutans síðdegis. Minnihluti utanríkismálanefndar telur að ekki hafi verið sýnt fram á að innleiðing þriðja orkupakka Evrópusambandsins standist stjórnarskrá og lýsir verulegum áhyggjum af því valdaframsali sem í honum felst og áhrifum á framtíðarskipan orkumála á Íslandi. Umræðan stendur enn og mun standa í allt kvöld og afar líklegt verður að teljast að hún haldi áfram á morgun og jafnvel lengur. 23 flóttamenn komu til landsins síðdegis í dag. Í hópnum eru fimm fjölskyldur sem þurftu að flýja heimili sín í Sýrlandi og hafa dvalið í Líbanon undanfarin ár. Á morgun er von á þremur fjölskyldum í viðbót sem er einnig frá Sýrlandi. Öll eru þau í hópi flóttamanna sem íslensk stjórnvöld hafa boðið að setja stað hér á landi. Fjölskyldurnar fimm sem komu í dag fá nýtt heimili á Hvammstanga, en þetta er í fyrsta sinn sem að tekið er á móti flóttafólki í bænum. Hvernig hefur undirbúningurinn gengið? Alveg rosalega vel og hérna margir lagt hönd og pló og bara allt verið á fullu síðustu daga og jafnvel síðustu vikur. Hvernig svona leggst þetta í íbúa? Mér sýnist alveg gríðarlega vel. Það eru ofboðslega margir spenntir og fólk er svolítið á yfirsnúningi. Það er verið að setja sætar orðsendingar á kotta og íbúðir og setja gjafir og blóm þangað svoleiðis að þeir svo sannarlega algjörlega allir að leggja sitt á mörkum. Og þau eru nú langt ferðalag að baki en því er ekki alveg lokið? Nei, við förum bara strax heim og eftir sem það tilkvamst þangað með þau. Svo lýsa það verður bara stutt stopp á arabísku veitingastað og svo verður lagt að stað til Hvammstanga. Hatari stígur á sviði fyrir undankeppni Eurovision í Tel Aviv í kvöld. Björn Malmquist, fréttamaður, er fyrir utan tónleikahöllina. Björn, það er væntanlega allt til reiðu, er ekki svo?
Jú, það er allt í reiðu hér í Tel Aviv. Við erum stödd hérna við aðalinngangi eða einn af aðalinngangunum inn í tónleikahöllina. Það er ennþá fólk að streyma hérna að. Fyrir nokkrum mínútum var þetta torg hérna fyrir utan stappfullt af fólki. Þar á meðal fjölda fólk sem var klætt í afar skrautlega búninga. Ástralir voru mjög áberandi hér með þessa sérstöku höfuðskreytingu sem einkennir söngkonu þeirra sem að reyndar stígur á svið á undan hatara í kvöld. Hatar 17. Atriðið í beinni útsendingu. Nú, þetta hefur gengið ágætlega, dómararennsli í gær gekk vel, þau voru ánægð með frammistöðuna þar og hafa svona verið, svona tekið daginn frekar rólega í dag. Nú, það fimm ár síðan Ísland komst síðast upp úr undankeppninni. Það svona ástæða til að vera bjartsýnn, kannski, veðbankar að spá laginu ágætisgengi. Við, Freyr Arnarsson, myndatökumaður sjónvarpsins, vorum í Tel Aviv í dag og vorum svona aðeins að reyna að taka á stemningunni hjá borgarbúum, hvernig þeir upplifa Eurovision og þennan sirkus sem komin í bæinn. Við skulum sjá það. It's very exciting. The whole city really dressed up for this. Everything is in English and we have a lot of flowers and it's really nice to see this. Do you have a favorite song? Of course, our song. Home by Kobi Marimi. Home by Kobi Marimi, yeah. The Israeli song. Yeah, the Israeli song. But have you heard some other songs? No. Well, I'm a half Finnish. Oh, so, you are? Yeah, so I know the Finnish presenter, Darude. So you like the song from? No, Finland. But I think we were expecting to a little bit more movement in the city, but it's not as expected. Maybe the prices, probably the prices. and maybe the, with the rockets and bombing maybe, but yeah. There's no reason to worry about it, really. We all watch, all the friends were watching together at the apartment on Saturday, the finals. So you're gonna have a Eurovision party? Yes. Just like in Iceland? Yes. Do you have a preferred song for the competition? The Israeli one. Do you think you're gonna win again? I hope. No. Sorry, but no. They don't want to make it second time again. It's a lot of money to do the Eurovision. So they don't take a good song. Have you heard about the Icelandic band or do you know? I just heard that they support BDS. Well, yeah. So I don't have problem with it, but majority of the people here has problems. So yeah. So the attitude of the Icelandic band it has created some attention in Israel. A little, but you know, it's like waves and it's gone and it's nothing. Yeah. Good luck, Iceland! Þetta voru íbúar í Tel Aviv í dag. Við vorum að hitta hérna tvo aðdáendur hattara sem voru bara að labba inn í gegnum miðaldurina. Welcome, guys. Are you cheering for Iceland tonight? Obviously? We are cheering for Iceland, most certainly. We are from the UK, but it's friendly neighbourhood voting to our Icelandic neighbours. Yes. Yeah. Atari, hope they win. They go through tonight. Thank yes. You guys. Have fun. Final Iceland. Have fun tonight, guys. Thank you. Þeir ætla að halda með Íslandi í kvöld þessir tveir myndalegu menn. Ég missaði þau reyndar áðan að Ísland var í 17. í röðinni í kvöld, það 13. í röðinni, en það á eftir Ástralíu. Nú, hjá mér Felix Bergson, leiðangursstjóri, head of delegation, eins og það heitir á íslensku, eða ekki? Já, vondur íslensku, já, farastjóri íslenska hópsins. Þau voru, það var langudagur í gær, dómararennslið í gærkvöldi sem er, já, í náttúrulega mjög mikilvægt, jafn mikilvægt og eins og útsettingin í kvöld. Já. Hvernig eru þau stemt? Þau eru mjög vel stemt. Það gekk svo vel í gær að við erum svolítið rólega bara og erum bara... Ekki ofrólega það? Nei, alls ekki ofrólega. Það er búið að hita vel upp. En fólk gat aðeins til að þetta á milli rennsla. Það var svona rennsli klukkan 4 í dag og svo gátu þau aðeins bara að fengið sig gott að borða, sum lögðu sig. Þeir eru með svona hvíldarherbyggi hér í höllinni sem mjög gott að hafa. Og Matthías og Clemens fóru bara og lögðu sig þar og settu eyrnatapp í eyrun og höfðu það huggulegt. Þannig að þau eru bara í mjög góðum gír og við finnum mjög fyrir hinum sterkustu rumm að heiman og hlökkum mikið til kvöldsins. Ertu bjartsýnn á framganginn? Ég alltaf bjartsýnn. Ég alltaf bjartsýnn, það þýðir ekkert annað. Ég meina við erum bara að gera þetta að því okkur finnst þetta svo skemmtilegt og við reynum að gera okkur besta, það er bara svoleiðis. Þetta hefur verið mjög sérstakt í ár og ef eitthvað þá höfum við verið að berja stærstu fjölmiðla heims af okkur frekar en hitt. Ég frétti að CNN hefði beðið viðtal í gær og þegar við þurfti að fresta þig. Já, það er meira þannig að CNN sagði við viljum viðtal og ef þið viljið viðtal þá sendum við lið. Þannig að við vitum ekkert hvaðan það lið kemur. Þannig að þetta er alveg ótrúlegt. Við höfum eiginlega ekki upplifað þetta áður. Þannig að þetta er svona forréttindastaða sem við erum í að þessu sinni. Og ég verð að spyrja þig, tóninn í þeim hefur
Ok, þannig að sko, þakka að kjallaði fyrir Felix, gangi ég vel í kvöld. Það er ekki bara hér í Tel Aviv sem mikill áhugi á Eurovision. Heima á Íslandi Eva Björg Benediktsdóttir fréttamaður búin að koma sér fyrir í húsi í Grafarholti með fólki sem ætlar vissulega að horfa á Eurovision í kvöld. Já, ég einna heima hjá þeim Kristjáni og Leifi sem eru svona að koma sér í stellingar með gestum sínum fyrir kvöldi. Kristján, þú ert mikill Eurovision aðdáandi. Já, það má segja það. Búin að vera það bara síðan 99 þegar Selma var í öðru sæti, þá var ég 8 ára. Svo verður þetta bara alltaf meira með hverju árum sem líður. Og hvað er svona plan í henni í kvöld? Það eru bara nokkri vinir okkar sem eru að koma í kvöld, þannig að við erum svona cirka 10 núna, en þetta bara svona smá upphitun fyrir laugardagskvöldi því að þá erum við vona 45 manns, þannig að það verður aðal partí í þá. Og hvernig heldur þetta fari hjá okkar fólki í kvöld? Ég alveg örgur að fyrir maður áfram, sko. En maður alltaf svona pínu hrættur af því að maður ekki búin að fara áfram síðust ár. En ég held að sé alveg örugt að Ísland þarf áfram í kvöld. Já, og það eru fleiri sem eru bjartsýnir, heldur Kristján. En ég fór að tala yfir fólk á förnum vegi í dag og spurði hvernig hatara myndi ganga í kvöld. Hvernig heldur okkur gangi í undakeppninni í kvöld? Mjög vel. Komist bótt þetta áfram. Bara við rústum þessu. Já, ég held að þessi allar líkar að komast upp úr. Ég mjög bjartsýn, já, mjög bjartsýn. Vonaði ná, það skemmtilegt að hafa eitthvað öðruvísi, senda eitthvað öðruvísi. Ekki það, það voru allir góðir örugglega. Bara ég held að við komist áfram. Að ég held að bara veita. Bara mjög vel. Hefur fulla trú á þeim. Hefur nú ekki fulla trú á þeim fyrst, sko, en þetta vinnur á. Ég held að bara standa sig mjög vel. Og bara verði til þjóðanum til sóma. Bara vel, vistu vel á þetta. Og á hverju byggjur það? Bara það sem ég séð. Viltu fá sæti við það? Þriðja. Vona við verðum ekki þjóðinni algjörlega til skammar. Bara vel, sko. Já. Við komumst rétt svo upp úr. Erði, við vorum í öðru sæti 99, öðru sæti 2009 og ég sagði einhvern tíma fyrir löngu síðan, við vinnum 2019. Hatrið mun sigra. Já, takk fyrir það. Við þetta er að bæta að útsendingin frá undankeppni Eurovision verður textuð á síðu 888 í textavarpinu og svo byggðist við velvirðingar á því að það var einhvern smá rugl á nafnaskiltunum í viðtölunum hér á undan. Eftir rannsókn á máli Birnu Brjánsdóttur árið 2017 hefur eftirlitsmyndavélum á höfuðborgarsvæðinu fjölgað og þær eru betri. Nýjar myndavélar eru oftar en ekki settar upp að frumkvæði íbúa og sveitarfélaga. Lögreglan hefur umsjón með fjölda eftirlitsmyndavéla víða borgina og þær hafa meðal annars nýst við að upplýsa sakamál. Við ætlum að fá að kíkja í heimsókn hérna í lögreglustöðuna við Hverfisgötu og að fá að sjá hvernig þetta virkar. Hvar fylgist þið með myndavélunum? Hérðu, það er hérðinni, komið í bæinn. Þetta er svo kallað varðstjóra herbergja sem varðstjórarnir um aðstöðu og hér er búið að raða upp öllum myndavélunum. Þannig að ef eitthvað gerist, þá getur sá sem kemur engað inn erinninni, getur fundið fljótt hvar þetta er, ef þetta er í mynd og þá annarkort haft skjána svona og fylgst með ef að við komum til labbar á milli myndavéla. Nú ef þetta er staðbundið þá er hægt að líka stækka hverja mynd fyrir sig. Þetta er alveg fullt af myndavélum. Hérna. Þetta er hellingur á myndavélum. Ég er nú ekki með fjöldan hérna hvað þetta eru margar en við erum greiðlega ánægð með það. Við fórum úr því að vera með 8 gamlar vélar sem að virkuðu illa yfir í það að vera með þennan fjölda og við dekkum mest alla miðborgina. Og gæði myndanna og öflugustu eftirlitsmyndavélunum eru svo góð að lögreglan getur lesið bílnúmer á bíl sem stendur fyrir framan Þjóðleikhúsið. Úr myndavél í Hafnarstræti. Ég byrjaði þarna, þá voru þessar 7 vélar og maður gat ekki treyst á þar. Ef eitthvað gerðist, þá var ekkert að fylgjast með. Mm-hmm. En núna, það kannski, það tilkynntum að þessum bíl sé stólið hérna. Þetta er fyrir utan, þetta er inn í Hafnarstrætinu. Og það er bara svartur, lítill smábíll, honum er stólið. Þá getur sá sem eru upp á fjarskiptum með hérninni bara séð, ok, hann fer hérna Hafnarstræti. Þá getur hann hoppað á milli myndavélanna og fylgst með bílnum alveg þangað hann fer mm-hmm. úr miðbænum. Hefur þetta nýst vel? Hafið þið náð að upplýsa glæpi með þessu kerfi? Já, náttúrulega frægasta málið væri kannski Birnumálið, en það eru gríðalegu fjölda líkamsárásarmálum sem hafa komið upp og
og hérna og það eru bara alls konar. Það kannski tilkynnt einhver slagsmál niður á Austurvelli. Þá getur svo sem voru myndalunum komið hérna, tekið músina, farið yfir á Austurvellavélina sem hérna og bara stækkað. Og þá sér hann þetta hér, sér þá kannski bara, ok, það ekkert í gangi, já. Þannig að það hreyfa sig líka. Það hreyfa sig líka, sko, og hérna, þessi eru ekki hreyður svolítið tíma, þannig að hún var aðeins að stríða okkur. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, hélt í dag fundum loftslagsmál í Berlín með fulltrúum 35 ríkja. Þetta var eins konar stöðufundur þar sem að rætt var hvernig gangi að ná markmiðum Parísarsáttmálans. Rúm 3 ár eru liðin frá formlegri undirritun sáttmálans að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum til ársins 2030. Þá voru lögð drög að næstu loftslagsráðstefnu sem haldin verður í Síle í desember. Beðið hafði verið eftir ávarpi Merkel með nokkur eftirvæntingu. Mótmælt var fyrir utan Brandenburgar hliðið í Berlín og meðan á fundinum stóð. Und deshalb schlage ich vor, ich habe das der Umweltministerin gerade gesagt, dass wir im Klimakabinett, das wir haben, eine Diskussion führen. Wie können wir dieses Ziel 2050 klimaneutral zu sein erreichen? Und die Diskussion soll nicht heißen, ob wir es erreichen können, sondern wie können wir es erreichen? Und Kona sem segist hafa sinnt á móti strömmnum alla ævi lagði af staði í kajakferð andsælis í kringum landi frá Ísafirði í morgun. Hún ætlar að vera fyrsta íslenska konan sem rær þessa leið á kajak. Hópur fólks kom saman á Ísafirði í morgun til að fylgja Veigu Grétarsdóttur úr höfn. Hún ætlar að róa umhverfis landið á kajak. Fréttastofa leit inn hjá Veigu þegar hún var að ljúka undirbúningnum. Ég byrjaði í maí fyrra, þannig að þetta er komið ár. Sem við byrjaði að plana þetta. En síðustu 2 mánuðir hafa verið mjög strömmnir, mikið að gera. En þú ert tilbúin? Já, ég tilbúin. Ég hlakka mikið til. Leiðin 2200 kílómetrar og hún þarf að halda vel á árunum. Ég ætla svona að plana að róa milli 40 og 50 kílómetrar á dag, stundum meira. Þá voru að tala 8-10 tíma á dag. Ferðin stýrist að einhverju leiti af veðri og vindum. En Veiga ætlar fyrir víst að stoppa á 8 stöðum til að halda opna fyrirlestra. Hvert markmið með þeim? Bara að opna umræðuna sem transfólk. Þarna, fólk gerir sig ekki alveg grein fyrir hvað að trans. Þannig að ég ætla að segja hans frá því. Öllu sem gekk í gegnum, þunglindi, bæði súrt og sætt. Það er margt spaujulegt búið að gerast líka. Í 38 ár lifði Veiga sem karlmaður, en hóf kynleiðréttingaferli fyrir 5 árum. Takist ferðalagið verður hún fyrsta íslenska konan til að róa umhverfis landið, sem og fyrst til að róa á móti straumnum umhverfis landið, sem hún hefur þó gert á táknrænan hátt alla ævi. Með ferðinni ætlar Veiga að safna fyrir Pieta-samtökin sem sinna forvarnarstarfi gegn sjálfsvígum. Hvað er svona þitt persónulega markmið með ferðinni? Láta gamla draum rætast og bara lifa lífinu og njóta sér til aðeins. Sanna fyrir sjálfum að ég get gert þetta. Gert hvað sem er? Já. Veður það hefur verið hlýtt á landinu í dag og sérstaklega á Norðurlandi þar sem hildin en mælstiðis næstum 20 stíð á nokkrum viðurstöðum vona áframaldandi sunnanátt með hlýjendum á morgun. Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur fer betur yfir þetta á eftir þegar Haukur Harðarsson búinn að segja okkur frá íþróttum kvöldsins. Nærveru Garri Martin ekki lengur óskað á Hlíðarenda. Enski framherrin samdi við Val í úrvalsdeild karla í fótbolta til 3 ára í janúar síðastliðnum. Danska karlalandsliði ishockey sló met þegar liðið mætti Bretlandi á heimsmeistaramóti karla í Slóvakíu í dag. Og William systurnar Venus og Serena mætast í 31. skipti á ferlinum í 32 kvenna úrslitum opna ítalska mótsins í tennis á morgun. Helstu atriðin í kvöld. Allir þingmenn utanríkismálanefndar nema fulltrúi Miðflokksins vilja samþykkja 3. orkupakkann. Deilt var málið á Alþingi í dag. 5 fjölskyldur frá Sýrlandi komu til landsins í dag. Þær eru í hópi flóttafólk sem íslensk stjórnvöld hafa boðið að setjast hér að og fá nýtt heimil á Hvammstanga. Flestir veðbankar spá því að Hatari komist í úrslitakeppnina á laugardaginn í Eurovision. Landsmenn eru einnig bjartsýnir og gott gengi. Það styttist í beina útsendingu frá Eurovision næstu frétti klukkan 10 kvöld verið sæl. Á RÚF í kvöld.
stóra stundin rennur upp í beinni útsendingu þegar hatari stígur á svið í Tel Aviv í fyrri undankeppni Eurovision.